Komið sæl, mér langar til að vera með aðra trúsögu eða vitnisburð hér í dag og það er úr starfi mínu sem sjúkrahúsprestur. Ég starfa í Bandaríkjunum sem sjúkrahúsprestur og líka einnig hér á Íslandi og hef starfað líka við ráðgjöf, samskiptum og sálgæslu og mér langar til þess að segja ykkur sögu þó ég nefni engin nöfn og það er náttúrulega partur af okkar starfi í ráðgjöf og sálgæslunni að allt er trúnaði háð. En ég nefni engin nöfn, þetta gerðist í Bandaríkjunum og í gegnum COVID-tímann og mig langar til að segja þessa sögu vegna þess að kannski kemur þetta, snertir þetta eitthvað við þig í þínu eigin lífi og þú kannski skilur betur þegar ég er búin að segja söguna. Allavega þannig var það að ég er stödd á bráðamóttökunni á spítalanum og var að starfa í Flórída á þessum tíma. Og þá sem sagt átti ég að taka á móti fólki, fjölskyldu, fullorðnum systkinum sem hefðu nýverið misst móður sína eða þarna á bráðamóttökunni. Móðirin hafði fengið hjartaáfall og þau voru að koma og sjá móður sína látna og það er oft þannig að við þurftum að taka á móti fjölskyldum til þess að mæta sínum ástvinum í alls kyns aðstæðum. En þarna er ég að taka á móti, þau hafa verið líklega á svona fertugsaldri, þessi systkini, bróðir og systir og við göngum inn í herbergi hennar látnu og auðvitað er þetta sorgleg stund og ég votta þeim innilega samúð mína. En þá gerist nokkuð sem að ég hafði aldrei lent í svona mikið eða svona ákaft. Er að þau tilkynna mér það bara með mjög miklu svona offorsi að ég þurfi alls ekki að votta þeim samúð því að það sé nú bara gleðilegt og gott að hún sé dáin. Og þetta var ekki sagt í svona með þeim orðum eins og stundu segi við að einhver ætti kannski bara hvíldina skilið og við erum fegin að ástvinir okkar þurfi ekki að kveljast eða og þurfa að vera veik í langa tíma. Nei, þau byrjuðu að segja mér sko að þetta væri bara gott að þessi kona væri dáin, hún hefði aldrei verið góð manneskja og þau væri glöð, hún væri farin og þau byrjuðu svona að hlæja sín á milli. Og þetta var svolítið kannski erfið staða fyrir mig sem sjúkrahúsprestur en kannski ekki erfið en skrítin má segja að því ég hafði ekki alveg átt von á því að þarna væru aðstandendur sem væru að upplifa þessa stund á þennan hátt. En ég sat með þeim, ég man ekki kannski 45 mínútur upp undir klukkustund og það er það sem við gerum oft og setjum með aðstandendum og þau sögðu mér sögur af henni þar sem að þau þurftu að tjá sig og segja bara þetta var bara besta sem gat gerst, hún var dáin og nú er hún farin í burtu, hún har aldrei komið vel fram við okkur, aldrei gert neitt gott fyrir okkur. Ok, af hverju er ég að segja svona sögu af viðkvæmri stund fjölskyldu út í heimi? Jú, kannski vegna þess að lífið það er ekki alltaf auðvelt fyrir alla og sumir alast upp í fjölskyldum og við aðstæður þar sem var bara alls ekki gott og alls ekki fallegt. En það er eitthvað við það þegar að börn móður eru dauðlifandi fegin að vera laus við hana og glöð. Það segir mér tvennt að einhvers staðar inn í brjósti þeirra hafi einhvers konar hatur, jável, alveg þetta var svona hálfgjört hatur sem ég upplifði frá þeim til hennar að gæti það hafi byrjað að kræla á sig. En af hverju er hatur til móður, hatur til föður, hatur til þeirra sem að hafa alið okkur upp? Því að Biblían segir að heiðra skal til föður og móður og það er ekki auðvelt fyrir alla því að margir hafa sagt við mig gegnum tíðina en hvernig á ég heiðra móður eða föður sem að hefur ekki komið vel fram við mér. Að já,
við hlustum á vitnisburði og upplifanir allra, því að það svo mikilvægt. Því að hvað getur maður annað en hlusta á það sem að fólk hefur upplifað? Og það svo dýrmætt að fólk geti sagt frá því, því að eitthvað sem að kraumar í hjartanu, það þarf að komast einhvers staðar út og annars bara tekur sér bólfestu og við verðum bara veik, kannski andlega veik eða líkamlega líka. En allavega það, hvað það sem gera verkum að börn, móður eða föður eru glöð yfir að viðkomandi deyr? Jú, það hlýtur að fara eitthvað mikið úrskeiðis í uppeldinu og lífinu. Og þannig það með mjög marga að það staðreyndin. Lífið ekkert allt, það ekki allir góða fjölskyldur. Það eiga margir flóknar og erfiða fjölskyldur og erfið fjölskyldumynstur. En svo lengi sem við lifum, þá höfum við tækifæri til að vinna með þetta. Og margir hafa sagt við mig, að því ég hef sinnt ráðgjöf og sálgæslu í langan tíma, að hvernig í ósköpunum á ég að geta leyst eitthvað sem að aðrir get ekki breytt sér, ég get ekki breytt öðrum og svo framvegis. Og það rétt. Það aðeins eitt sem við getum breytt og það okkur sjálfum og það hvað býr í hjarta okkar. Við getum ráðið því hvernig við bregðumst við því hvað að gerast þar. Og þess vegna ég að segja, og ég alls ekki að dæma þessi systkini eða neitt slíkt, þau getur hafa farið út í lífi og unnið með sína tilfinningar, en það var eitthvað sem hafði verið svo erfitt hjá þeim að þau bókstaflega svona nánast báru hatur til þessara konu sem var þó móðir þeirra. Og það myndi ég segja, fyrir hinn kristna eða hinn kristnu konu, kristna mann, aldrei gott, vegna þess að Guð hann vill umbreyta hjarta okkar og allir þeir sem hafa gert okkur eitthvað illt og halda áfram að gera okkur illt og svo framvegis, að þeir eru örugglega og greinilega í blindni, í svarta myrkri. Því að hvað annað getur slíkt fólk verið í? Svo að það leið að finna til með jafnvel þeim sem í svartasta myrkri eru ekki góða manneskjur. Það jafnvel leið til að finna til með þeim ef að hjarta okkar á réttum stað. Svo mig langaði til að segja þetta út frá því hvernig Guð getur unnið í hjörtum okkar. Að ef að við eigum, ég hef átt margar lífsreynslur sem ég átt erfiða tilfinningar til fólks og líf mitt hefur alls ekki fullkomið varðandi samskipti við aðra og það ekki ennþá daginn dag. En að biðja Guð að taka burt allar vondar og ljóta tilfinningar til annarra eitthvað sem Guð getur gert fyrir okkur. Og hann getur létta hjarta okkar. Og eins og Davíð konungur, hann í sálmunum og hann bað Guð að hreinsa hjarta sitt og gera það hvítari en snjó, hvítari en mjöll. Og það þessi bæn sem við gætum átt í hjarta okkar til Guðs, að biðja hann þetta verkefni í hjarta okkar, að hreinsa okkur af öllu óréttlæti sem býr í okkur. En að sama tíma að hreinsa hjarta þeirra sem hafa ekki gert vel. Og þess vegna vildi ég deila þessum vitnisburði með ykkur og mun halda fram að deila mörgum sögum og vitnisburði með ykkur, vegna þess að ef ég tel að það geti hjálpa einhverjum þarna úti, að þá tel ég að þess virði. Svo að ég segi tilgreini engin nöfn eða aðstæðu fólks eða neitt slíkt og passa mikið upp á persónuverndina, en þetta bara svona sögur sem að hafa komið inn í líf mitt. Svo mætti Guð blessa þig til þess að hugsa það hvað dvelur í þínu hjarta, mætti ég gera það sama, mætti Guð hreinsa hjarta okkar allra. Því að það að lifa með hjarta sem ekki fullt af einhverju óhreinindum líf sem miklu betra. Og þeir sem að gera okkur illt, Guð, þeir þurfa að svara Guði. Það segir það í Biblíunni að það þurfa allir að svara drottni á dómsdegi, á lokadegi, þegar hann reisir alla upp
og hver þarf að svara fyrir sína syndir og það segir líka að Jesús, þeir sem hafa valið Jesús, að hann okkar árnaða maður í dómin. Hvað þýðir það? Hann okkar lögfræðingur, hann talar okkar máli. Og ef við hefum kosið Jesú, þá getur hann talað okkar máli og sagt, eins og í mínu tilviki, ég heiti Ragnheiður en ég kalli Lalla. Hann getur sagt, Lalla, hún gerði allt þetta, en hún líka baði mig að hreinsa hjarta sitt. Hún líka kom og baði mig að fyrirgefa sér. Hún líka reyndi að eiga betri samskipti og lagfæra brot sín. Að hann getur talað máli okkar. En þeir sem hafa ekki kosið Jesú sem sinn árnaðamann, þeir koma fram í dóminum og þurfa að svara fyrir sig. Lestu þetta allt í Biblíunni ef þú hefur áhuga, en þetta er mjög fróðlegt og ég mun koma inn á mörg svona mál vegna þess að þetta er mín trú. Mín trú er á Biblíuna og hvað Guð hefur okkur að segja. Og Guð hefur okkur líka að segja margt í gegnum heilagan anda. Hann talar til okkar daglega og ef við hlustum á hann, þá leiðbeinar hann okkur og hann hefur áhrif á hjartalag okkar þegar við erum að safna ykkur í kergin í okkur eitthvað slíkt. Þá ef við virkilega hlustum á Guð, þá bankar hann á hjarta okkar allra og segir, gefðu mér þetta, ég get breytt þessu. Svo mætti Guð blessa okkur öll til þess að leyfa Guð að breyta hjarta okkar. Takk fyrir að hlusta. Bless, bless.